Madadangog nindo and mas dakula ng mga storya asin pangyayari hali sa satong kapalibutan. Bisyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Marhay na hapon, Miyerkules. Mama Mary, tabi ngunyan ha. Mahal na inang Santa Maria, day makalingaw. Taon-taon na 5:30 po. Our Mother of Perpetual Help Novena. Live yan sa DCGB AM. Magpasalamat lamang kita sa oral daw na pangaji kan sa tuyang mga pangaipo sa paagi ni Mama Mary. Lalong-lalo na ining malampasan tanaan COVID-19. So mga naghirelang kan COVID, mabulong na po. Dai na mag-ulakit pa, dai na maglakop. Asing kitang pinagbibiyayaan ng karahaning salud, padagos kitang protehiran kontra sa nasabing kahilangan. Asin giyahan kita na magamit ining karahayan takan salud susog sa kagustuhan kan kagurangnan. Bicol Target, minarespeto po sa Indo kasabay ang paglaom. Nagabus kita na sa ligtas na kamugtakan. Nagmimerienda lamang. Ano po ang sa Indong pinaghuruharampangan dyan sa merienda manta nag-uro-iristorya nagdadangog sa Bicol Target sa DCGB. Ano man tabi ang pinaghanda nindong pamanggihan, pwede lamang makisabaw. Kay tubaga padingnal ang mga usong niya, makikisabaw. Ano, makikisabaw? May namok sa sako, yung dungo, ano, yung namok na ini, bata na mulang gaak ang ilaw digdi sa tuya. Makisabaw lamang kami kan sa indong mimeriendahan dyan. Buda pighandang pamanggihan. Sige na tabi. Igwa lamang ning nakaantabay man. Makasampulo barang kita ngunyan. Di tranquilo, ano? Ano, Direktor? Makasampulo lamang kita. Tranquilo, yan. Sundo kitang alas 5 ang pagkahapon, fetsa 3 ngunyan kan Pebrero 2021. Katuwang ko dyan siyempre ang sa kuyang mga kompadre, tuluyan si Jomar, si Jimmy, si Al sa 1st, 2nd and 3rd District. Siyempre katuwang si Ands Galero, Renz Luna, Buda si Luens Nabarcena. Sa Manibela, si Henry Boy Mata. Sa Technical Control, the man from Dap-Dap. Ang lugar ni Senyor Santo Cristo. Pading Tay Nal Baldo. Kan Jigs Baldo Welding Shop. Maray na hapon dyan. Ang accordion door kompadring Nal, pirang ideya mo kaan, gura ano, depende sa size, ano, sa kadakulaan, sa kalakbangan, ano, buda so length, o so kalangkawan, ano, buda depende kung sisay ang mapa gibo. Kung si Direk Edwin, igwa ng special na presyo. Diyan sa mga sumay pangangaipo po sa welding, ano, yan, mga sidecar, mga steel windows, steel gates, steel frames. Jigs Baldo Welding Shop is the name. Yan sa Dap-Dap. Sa newsroom, si News Director Edwin Peralta. Katuwang siyempre, nakamonitor man si News Manager Mardala. Sa production center, ang Angel ng PBN DCGB, Angel Muzdaza. Sa IT, yaon dyan si Mark Shand Madrid. Ako man po sa indong servidor sa radyo, sa indong pong Public Information Officer ng Bayan, ang Poging Cupido. Ano nga yung Cupido? Ba't nga Poging Estupido maray pa? Si Pio Fernandez. Good afternoon, Bicolandia. Diyan man po sa Catanduanes, marhay na hapon. Kababayan ko dyan, kumusta na daw si Gobernador Boboy? Naku, buda sa iyang mahal na esposa.
Sige po, diretso na kita kan mga istorya muna sa luwas. Marhay na hapon man sa gabos na nakaantabay sa samuyang official Facebook page ang DCGB News Online. Tulong bongkaras kan istorya. Ans, marhay na hapon, please go ahead. Maray na hapon, Sir Pio. Maray na hapon sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, kinumpirmar mismo niya na pagkahapon ni Alcalde Noel Rosal sa DCGP News na poon niya na aldaw. Isinairarom kan lokal na gobyerno sa temporaryong lockdown ang Legazpi City Hospital. Ngunyan na pagkaaldaw dahilan sa presensya kan COVID-19. Nagingawa kita na makumpirmar sa Alcalde ang bumilatuang advisory number 1 series of 2021 kan nasambitan ng ospital na pirmado mismo ni Legazpi City Hospital Medical Specialist 2 as in officer in charge Dr. Lady Ann Serrano kung saan pinagsasabi na pig-impormaran nila ang mga empleyado as in publiko manungod sa Legazpi City Hospital na temporaryo kung na ining isasararom sa lockdown tanganin na magkaigwanin disinfection as in decontamination ng intirong pasilidad as in man maaraman kung si Isay ang mga posibleng magpositibo sa COVID-19 matapos na ma-expose ini sa sarong COVID-19 positive patient. Sinabi ni Alcalde Rosal na sarong empleyado kang Legazpi City Hospital ang nagpositibo sa helang na COVID-19 alagad dahil na sa naglimitado sa naan sa iyang pahayag dahilan sa sigun kay Rosal ang DOH CHD Bicol ang mapaluwas mismo ng opisyal na pahayag may kinaaraman sa bagay na ini. Sa ngunyan na pinag-gibunakan na local COVID-19 task force ang nagkakanigong aksyon tangan na madikaya na ang ulakit sa loob ka nasambitan ng ospital lalo pa ngunyan na iniyan sa mga pinaka-importanting pasilidad ng syudad sa pagkontra o paglaban kontra sa COVID-19. Sinabi man ka na alkalde na in kaso matapos na nagkakanigong protocols sa prosedimento na dapat nagibuhon tulos man na maresumir ang operasyon kang nasambitan ng pampublikong ospital digdi sa syudad kan Legazpi. Roger, Ands, igo bagang ipigpaluwas si alkalde several hours ago Opo. na 5, tama ba ang sakuyang pagrurumdum kan statistics? 5 ngunyan ang panibagong COVID positive sa Legazpi, over? Tulo tabi, Sir Pio. At 3, okay. Opo. Sa tulong iyan, kasabay na dyan so nag-positive na taga City Hospital, over? Actually, pinaghaputa ini kay Alcalde, may saro duman from Barangay 16, naka-indikar na government employee ini, alagad limitado nga ni supayag na Alcalde Rosal. Ang sabi niya, halaton sa na ang statement daw kan DOH, may kinaraman sa bagay na ini. Iyo. Medyo nagre-raise ning curiosity ina sa satuya, medyo talamatam ngunyan magpaluwas ang alkalde kan whereabouts. Roger. Bako, iyan, organic personnel kang City Hospital. Roger, oo. So ngunyan, lockdown na naman ang Legazpi City Hospital. Yes, kung nagigiramduman ka sa Pio, ka nakalihis na 2020, nag-lockdown na yung sarong beses na ospital. Iyo, panduan ng lockdown, ama kong Diyos. Yes. Di pag sinabing lockdown, ano yan, bakong igwa dyan in mga presenteng pasyenteng naka-confine, over? Roger, sa ngunyan, dahilan nga ni Tabi Supeta, limitado so informasyon na naipaluwas sa tuyo ni Alcalde Rosal. Dahil maaraman kung ano ang magiging plano or action ka na task force sa mga presenteng pasyente duman. And so mga dahil pa makakaaram ganing informasyon na ini na posibleng mabuyo pa na magpasiring pa dyan sa ospital. That's what I'm thinking about, ano. So pasyente dyan, papano ang pag-atindir? Siyempre, igwaning mapasiring dyan na mga kapartidaryos. O papaano, and papaano, so mga emplyados dyan na matapos na ang turno kan duty. Yes. O papaano, takon lockdown, anong termino, total lockdown, over? Temporary lockdown lang ang tinaramdaing pinag-indicate Tabi Supeta kung total. Iyo, yun na nga ni anday ta masususog kung ano so estado kan nagpositive kung doktor, kung nurse, kung
So, ordinary personnel, staff, administrative, sa janitorial, or what? Ano? Mm-mm. Pero, as a precautionary measure, the entire facility will be on temporary lockdown. Roger. Pirang aldaw data biands. Sigun di sa abiso tabi sa piyo, da ipapigtatao kun hanggang no rin sa nene, i-announce na lang daw ang resumption kan operation oras na matapos ang disinfection, decontamination, tapos contact tracing and swab test sa mga personahes na exposed duman sa sarong nagpositibong pasyente. Ay sus, ama kon Diyos. Nako. Sige tabians ta, mas maray na yan na informarantan ang publiko ta, pagbanggi baga may mga mabisita na diyan, Roger. may visiting hours baga diyan, papaano naan. Sumabakal nin bulong, siyempre susuguon kan mga nayaon diyan sa pasyente. So, mga kapartidaryos, well anyway, sige, subaybayan ta na sa naan ta. Suspira na ang positive mo niya na active. Buot sabihin, so aktibo pang kaso sa Legazpi kan COVID. Kung ang babasaran to tabi sa piyo aktibong kaso kan COVID sa Legazpi, nasa 15 ngunyan. Naku, biglang naglangkaw, 15. Garo nagbabalik kita, sana daiman. Narumduman mo ka itong Marso. Oo, grabe ito. Nagpupuon baga sa arog kaan 15 pa ita sa daraga ngunyan, ilinga. Dahil nagsasalaan mga mediko, correlative na permi, naglalangkaw ang Legazpi, naglalangkaw ang daraga. Neighboring LGUs. Oo, naglangkaw baga sa daragaman ngunyan. Gari, 5 yata ito sa daraga, o sa siyam, kung tamaan sa kuyang pagraromdom. Sige, sige. May tabi sa piyo, in kaso magpalawas nin statement ang DOH and magdagdag nin informasyon sa Alcalde Rosali pa, abot naman ini sa publiko sa importanteng marayaan funksyon kan Legazpi City Hospital. Sige. Ingunan mga dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. Temporamente tabi, sarado ang Legazpi City Hospital. Kaso nakaaging taon, isinarado man yan because igwani nag-positive dyan na doktor ka ito na nag-duty sa Legazpi City Hospital and eventually naka-recover ito. Ngunyan, medyo nagre-raise nin kuryosidad ta maski si Mayor Noel dahil nagpapaluwas nin informasyon ipipasa sa Departamento de Salud ang gabos na pagpaluwas kan informasyon. Dahil taram kung doktor ini, kung nurse, kung igwa dyan yung physical therapist, kung igwa dyan yung medical technologist, kung ordinary administrative personnel, sa janitorial, sa security services, or what. Sagod mo niyan tabi, dahil kita nin clear idea. Ang sa tuya masanadigdi is mahugot ta, kumbaga so ideyang malinaw, tanganing, primero, makatao kita nin tamang impormasyon, magiyahan ta sa publiko, bako na kung arog ka ini na nag-uukod kita, gulpian mga espekulasyones, our action and our reaction might be not in accordance with the protocol of medicine. Tibaad masala ang mga interpretasyon, masala ang mga haka-haka, maglakop an sala na konklusyon. And dahil talugod madara sa tamang protocol ang komunidad. So it's important na makapaluwas tulos ang Departamento de Salud, kan tunay na sitwasyon na yan dyan, tanganing su mga yaon dyan sa City Hospital, iguaning ideya, si su close contact ka nag-positive, and paano kita maka-respond, maka-react according sa protocol na ipigpapautumpo kan sa tuyang gobyerno. Sige po, diretso kita kan mga istorya. Nasa linya si kumpadring Al Armario. Pading Al, marahay na hapon. Go ahead na. Maray na po, padi, tad na nin CCTV ang palibot kan Legazpi. Alagad nalulusutan pa minsanin maabas sa informasyon hali sa opisina kan 911 o CDRMO, City Disaster Risk Reduction Management Office Command Center. Minaabot na sa 152 na mga units ni CCTV ang nakatakod sa palibot kan syudad. Pagpundig di sa may EMS Barrio, pasiring sa may Rawis area. Agabos man ini fungsional, apura sana kan ibang units na konminsan
Minabagsak man ni dahil nag-rely man ani baka ni digdi sa solar power na nakatakod dyan sa Linion Hills. Ang mga units na ini, yung yan nag-serving bantay digdi sa palibot kan sentro na katabang man sa mga law enforcers na mamonitor ang sitwasyon kan palibot kan syudad. Alagad kung minsan ini nalusotan pawan ng mapas, ano ka nangyari? Latest dyan sa Barangay Lapu-Lapu asin Cruzada area. Kaya ngayon ang mga otoridad, PNP, ang mga barangay tanod, ang mga PSO man, yung panagos mangyara sa hindang aktibong pag-monitor tanganing dahil na mga otropa na malusotanin mga maabas dahil positive ang pag-urunan talagang tantanawan ang urban areas kan Legazpi. Walang nga iguanin 152 na units na nakatakod sa ibang area digdi sa syudad. Kumpadring Al, naunambitan mo so harabasan dyan sa may krusada. Ano daw kung igwang nahugot so pulis na CCTV na nakasasakop sa areang iyan? Over. Sorry pa dahil kung informasyon man alay sa PNP, may kinaraman duman sa development ka ito. Iyo ta, kung baga tad-tad na kita ng camera, baka makatabang ning marhay, iyan na operation center ka 911 o yan dyan sa may samo, sa may Balintawak Street, ano, Aha. mahugot, kung ikaw naman nakatutok sa areang ito, ta siyempre maluwas, ta ito baga medyo laogon so area kan sabi, linaog na itong so establishmento. Opo, pare. O ngunyan, pagluwas, siyempre maagi to sa main highway, siyempre kung igwa dumanin, nakatutok, ano, sa mga lugar na pwedeng agihan kay ito, tiba makatabang itong maray dyan sa 911. Oo, sana tabi pa At ayun ang anin ang sabi, talagang haros tiro man lugar sa Legazpi, sa sentro, lalo na igwa kita mga CCTV. Sige. Kaya pa yung informasyon panigi sa lugar, sa Mario, DCGV. Salamat, Al. Story hali sa luar. Pero ay for sure, pinagigibunaan kang pulis, ang coordination dyan sa 911. Taigwayan dyan, naturalmente, nin camera na makakasakob duman sa areang ito. Halimbawa, bako mismo duman sa may pinangyarihan mismo kan insidente, yung proximity lamang. Halimbawa, so kalye na agihan, hali duman sa scene of the crime, so kalye nga agihan, siyempre, pwede nang mahugot ito duman. Diligence lang sa investigasyon, diligence lang tabi sa investigasyon. Arab din kan mga pulis. Sana po, makatabang nin maray, iyan na command center kang 911 sa pag-resolver kan mga krimen. Standby Luwens, inabot kita ng time check. Oras, Pilipinas, masunod pagkatapos kang time check asin hanap buhay. Ang mga report ni Luwens asin ni Jimmy. Oras, Pilipinas, sakto, 4:30 nin hapon. An oras hatod sa Indokang Coffee Mate. Bring out the best in your coffee araw-araw sa halagang 15 pesos with a new Coffee Mate tipid pack. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Hinebra San Miguel. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Downy. Bye-bye Bahay Roos. Kahit sa pambahay with Downy. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Downy. Bye-bye Bahay Roos. Kahit sa pambahay with Downy. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me Marian Rivera. and Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat,
needed 3 plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose needed 3 plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Wow! Ikaw ba yan, Jen? Ako to. Ikaw ba yan, Kim? Ako to. Des, ikaw ba yan? Ako to. Sila nga yan. Pumuti at kuminis lang. Ang sikreto, Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Angat sa iba. Dahil dito, pinaghalo ang Kojic Acid at Collagen para ang kutis mo noon mas maganda, maputi at makinis ngayon. Wow! Ikaw ba yan, sir? Akoto. Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. The secret of beautiful skin. Dermatologically tested. Available in leading supermarkets and drugstores. Kung kailangan maging wais dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na huwag kaya Surf kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega Laki na. Mega Laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf Mega Laki na. Surf Mega Lucky. 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarten paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Diretso kita ka ng mga istorya sa luwas. Nasa linya man si Luens na Barcena. Good afternoon, Luens. Please go ahead na. Salamat Sir Pio, maray na hapon at maray na hapon sa kapos na mga barantabay sa mga dagdag pang pareta. Sobra ang pasasalamat ni Kapitan Ibig Glenn Barcelon kan Barangay Dabdab, Legazpi City kay Albay 2nd District Congressman Joey Sardi Salceda sa pagtubod kan pangako kay ni na matauanin panibagong 2-story building ang Dabdab Elementary School sa Saindang Barangay. Ini ang ipinagunampitan sa DCGB News ni Barcelon na pagkatapos ng 50 taon, preparado na naman para sa another pang 50 taon ang nasambitan ng eskwelahan para makatuwang sa pagmultikan futuro kan mga aki sa Saindang Barangay sa lado kan edukasyon. Dahilan kay ni ugmaan gabos na mga taga-Dabdab maging ang mga alumno sa nasambit na eskwelahan dahilan taday ini pinabayaan kan kongresista. Nakatalaan man na magkaigwan ni inaugurasyon kay ni para matawan ng gratifikasyon ang mga naging katuwang sa pag-construir ka new building na ini. Tusog man kay Barcelon, nagpapadagos ang Saindang Consejo sa pagkikipag-coordinar sa mga makakatapang sa pag-develop ng Saindang Barangay. Pakusa na sa eskwelahan kundi maging sa ibabang bagay na makakatuwang para sa Saindang mga residentes. Yan sabi Sir Pion, mga dagdag na istorya, haliligdi sa Barangay Dabdab, Legazpi City. Ako po, si Luens Burse Barcena. So mga tabang man yan na pinagmaniugutan man ni Congressman Joey kan 2nd District of Albay sa edukasyon. Pinagtawan ni nagkakanigong tabang man so mga nangangaipong barangay. Araw kan Dabdab, mga school buildings, tabi ano? Apera kan Dabdab, igwa pa, dakol pa yan, digdi sa segundo distrito kan Albay. Na nagkatarawan, enot na, nin mga school buildings. Nasa linya si kumpadring Jim, dyan sa 3rd District pa ding Jim, marhay na hapon. Yes, salamat Abi Padi. Maray na hapon sa mga parantakay. Kabababa lang ni Congressman Fernando Didi Cabredo dahil ta nagsabay kita tabi Padi sa distribusyon kan relief pack sa mga mahihigos na mga paratanom. Kung matatandaan kan mga nakaging alaw, pinag-distribute niya digde itong sa mga pananumbaga 1 milyon na mga mga kamote. Balagon. Balagon na ngunyan
kumbaga nahiling niya an talagang motibado asin mahihigos na mga farmers tinaranom ngunyan dinarahan man yan nin relief packs tabi bade actually this is size na mga barangays ini ngunyan aldaw pigpunan apat barangay ngunyan sa iyang binisita and ngunyan yaon si Congressman tabi bade para sa iba pang update didali sa mga plano niya sa mga maabot pang aldaw sa paglilibot digi sa mga kabubuldan sa Tercer Distrito Canalbay. Kung maray na hapon po, si Pio po sa angkor sa DCGP. Hello, Papa P. Good afternoon. Yes, good afternoon tabi Kong Didi. You are setting a world record. Sarong milyon na balago ng kamote ang ipipatanom mo dyan sa 3rd District tabi, Congressman. Iyo, naugmaw na ko ta mga tao tadigdi ay nabubuhay ta na so kultura ng pagtatanom. Yan. Oo, naibabalik ta na. Sarong milyon na kamote, sarong milyon na balagon, ano ning kamote. Yan tabi kada saro kayan, pag nagtubo, expecta mo mga 10 kilo. Yan. So, sa masunod na 4 hanggang 5 bulan, magkakaigwa kita ng 10 milyon ng kilo ng kamote. Iyogon mo. Pigdadagog ko kasubago so uro istorya ni Doni News Manager Marduma sa programa niya. Kung sa imong conservative computation na sin-estimate tabi, Congressman, pagkatapos pinag-convert mo sa monetary value, dakula ang makukuha talaga kan paghigo sa pagtanong pa sa nanin. Single crop pa lang yan, kamote pa lang tabi, Congressman. Oo, kung ang kilo baga 20 pesos o 25, so 1 million, di 20 million o 25 million. Iyogon. Kung kada sarong tao 4,000 pesos, siguro kitang 5,000 na tao. Uyogon mo. Ay, so mahalat sa nasindanin mga tulong bulan tabi, Congressman. Oo, kaya nga naugmawan ako sa mga tao sa sinda, nagatupad sa sakuyang advokasya na sabi ko dahil man kitang ibang pwedeng gibuhon na panlaban sa pagtios mo niyan sa mga kadipisilan, kundi yun ining pagtatanom. Ano? Opo. So, naugma ko sa ng marami. Kaya ining mga nasa upland, papabutan ko tabi mo niyan, inaabutan ko. Then, mga grocery. Gabos na household. Yun. Okay, now, So, Congressman. okay, initabi, Papa P, kaya sinda ang tinawaw ng prioridad. Sabi ko ay kusbago sa programa ni Mardela na yaw ng pagtios dyan sa upland. Ang pagkabuhay dyan, nakadepende sa nuyog. Ang nuyog tabi baga, inagiyang kita ng bagyo, tapos aabuton pa ng 2 hanggang 3 taon para makapag-recover. So, imagine mo na sa natabi, so pigasan nila kada 45 diyas, wala tabi ito. So, para malabanan, kitawan na sila ng mga alternatibang mga paagi. Oho. So, iwan ini mga root crops. Iyo, opo. Now, Congressman, ano ang nakaka-motivar sa inda? Because, parang grabe ang response sa pagtanom. Tabata, igo ba ganing pag-adal tabi, Congressman, na maski sa Department of Agriculture, nagluwas na nin study na sige ang gurang kan mga paratanom dahil nagsasalidang panibagong tubo nin paratanom. Ano sekreto na paano man nabutibar sinatabi, Congressman? Dakol ito mga aspeto ng mga pigigibo. No, yaon diyan ang pigamotibar to sa kabataan. Pigamotibar to sa mga kababaihan. Na mga dati dai man yan sa agrikultura. Oho. You know? Yaon mo yan so TESDA. You know? May mga trainings ang TESDA na tuturuan sila, puwera sa tuturuan, hindi ko pa silang allowance. Oh, yun. Yaon sa DTI, na tuturuan sila ng pagninegosyo, may mga
mga tinawan pa ning mga kapital. Yaon so DSWD, tatawan siya ng kapital. So Sustainable Livelihood Program. Mm-mm. Yaon so DOLE, ano? Para sa tupad, yaon sa GIP, so Government Internship Program. Mm-mm. Munyan daw, tinawan ta pa ning relief. Yan, oho. Relief, tabi Congressman. Ano ang itinao mo tabi Congressman na relief mo niyan? Mga grocery, Oho, yun. mga iba-ibang klase. So, gabos tabi na households, tinawan ta. So, dyan sa mga kabubuldan. So, sabi ko sa inda, ipadagos na niya ako ninda ang pagpursigi sa buhay, dahil mawakan ng pag-asa, ining mga kadipisilan na pigagian ta sa munyan, ako niya ako bilang sa indong opisyal, yawan ako na handa na tumabang sa indo. Pero niya ako, kaya puwan man, natabangan man nindan sa diri nindo. Yan, very good, very good. Congressman, how do we prepare sa tuyang mga paratanom in kaso may produkto na, so sa indang outlet ka yan, yung marketability ni databi kan Congressman? Sa kuya na aloy ng eksperyensya, bako man problema ang pagpabakal. Mhm. Ipipost lang nga ni ka mga kababaihan sa Facebook. Kinapunan ubos. Iyan. Watas kason. Very good, very good. So, ini palang tabi, Papa Pio, na mga hakbang ta, ako baga, ang vision ko baga maging root crop capital ining 3rd District Albay. Mm-mm. And tugma ini tabi, duman sa pusupwesto kong batas, duman sa Kongreso. So, establishing a root crop research and development center. Diyan sa 3rd District ang bugtak ka yan tabi Congressman. Oo. Oho, okay. O di sige, ano ang tugon mo tabi para diyan sa mga paratanom na dainin dayan pagsayang tabi? Go ahead po. Ipadagos na. Ang ipadagos na ini mga magayon na pagigibo, padagos ang pagigos. So mga aking ninda, turuan ng tamang pag-uugali, paggalang sa mga magurang, and antabayanin nila yan, tapos di mo ng pag-asa, di malingaw sa kagurangnan, ining nga bus ng mga pigagihan ta, kaya tayo ni, malampasan tayo ni. Ayun, opo, magayon ng Congressman. Makasampol kita diyan kaso kinutkot na kamo tisap na unta tapos may kinudkod na nyug. Nya, kaibanan ta si kaibanan ta si Don Kaloy Luria. Buda si Pading Jimmy ano. Sige tabi Congressman, salamat din maray. Mabuhay ka po tabi. Okay, thank you Papa Pio. Opo. Good afternoon. Good afternoon. Yes, so yan tabi pa ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Ang alasangani kita naman sa pakipagoro niya to sa nagkapirang mga kapitan, mga residentes kan barangay. Si kapitan kan kabalo nga nakigkig Oho. na covered court naman nagtarotagiti. Sa maabot na basta kaya ka mo maghirigos. Sa masunod, ani pa patugdok na digdi covered court. Wow, talaga. Ay, request. Oho. Si Pataya. congressman na mismo nag-volunteer sa parakpakan sa mga tao naman, si Kapitan ug maonon. Oho. Kung iba-iba ba, di paagihan pa sa papel, ma-requesto ko na, no? Siya na mismo nagdarama sa talaga na uranan niya kita digday. Sa masunod niya, covered court na basta, ang kabaliw sa nangyang kondisyon ko, maghigo sa nakamo, magtanong, kapital sa nakamote, Matindi. ulayon, Oh, mahiling sa nanya na nagtaralobo ini, mahiling niyang nagtaranom, ayun May mahiling mo na sanaan, covered iba na court. dyan ki covered court. Anong barangay yan pa de? Kabaluhaon, Kabaluan. tapos Yan. Aha. Batbat, Sinungtan, Yan. Malipo. Sa mali. Sa Malipuan, ikaw ron kuma si Kapitan Yolanda Rialusa. Oho. Dahil manabanggit nga ni Congressman Caso bago sa interview niya to, ali pa sa nangyayang digli si Congressman, minataw pa sa nangyayang sa Women Planters Organization, 150,000. Uyugon Kasi mo. po naninda. Yan. O yan, igwa na naman in buminagsak may pinadaradawan, Mhm. mga relief foods, packs, and daradara, kan mga urugmaon, o pauruli na kaso bago, kan pababa na kami, urugmaon sa mga
aki, gurang na nagpasiring duman sa mga sentro kan barangay. Iyo, di pag nagkakuan, magsurusap na kita dyan na Congressman Didi ning kamuti. Uy, ibang mga sinap na duman na kamote, magsawa ka pa di ko na nung mga barayi tiki kamote, mga mamison. Sige. Yung mga dati nang pinagtanom, Oho, kuha na, sige. kuha ng produkto. Oho. Apirap kan mga 4 na bulan pa, mas magulpian mga produktong kamote digdi sa Tercer Distrito, Canalbay. Kasabay man yato palan sa Mayor Gemma Anongoko, Oho. dating Vice Mayor, Vice Congressman ng Unyan July Tingson, Mhm. si Kapitan Raul Pidrahita, Sir John and Sir Francis. Mhm. Sa grupong ini, pasalamat man kita sa mga barangay kapitan sa mainit na pag-welcome sa grupo Ninda Congressman Fernando Didi Cabredo, Mayor Gemma Anongoko. Sige. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Kasabay si Congressman Didi Cabredo kan 3rd District. Kuyugon mo an. Aram nindo, mga noarin, ha, sigurado tabi, marirekondisir iyan kan gobyerno ining massive plant na didiretso ni Congressman Didi. Pinunan niya ni Congressman Nando na Gonzales kan 3rd District. Nag-organisar sila dyan, women planters, imbis na magpara hiringoto. Diyan sa puon kan hagdanan, magpara chirismisan, magpara bingo entre 4, pusoy 2. Magtaranom, pinunan niyan, ngunyan, sige ang dakula. You will just, mariralisar tabi iyan kan komunidad. An impact, pag-ani ka iyan tabi. Yan, mahal ang kamote dyan, barato ang kamote. Mabarato ang, sabi ka subago ni Congressman Didi, pag nag-igwaning flooding of supply, ang presyo mahababa. Estable ang supply, kan pagkaon, estable ang presyo hababa. Yan, tabi ano, o yan, kamote pa sana, single crop, yugon man 1 million na kamote cuttings. I-compute mo yan, ang sarong balagon unod na sana, magpisog na sana ning pirang pisog yan, pirang kilo. I-compute mo sa monetary value per kilo. O dakula bagang kwarta, dakula na pagbuhay. Plus, suogbos kamote pa ka ito, supula, pangkusido. Waga, simplihon masan. Kumuha kang ogbos kamuting pula, hugasan mong maray. Pakala kagaan mo, kaagad mong ditnasin, suwa, solve ka na. Tapos sardinas pa dingnal. Buntugan mong sardinas. Sus, Mariosep. Iyan na sa ogbos kamuting pula. Diit na asin, diit na suwa. Pakala kagaan mo, buntugan mo ng sardinas. Haliyon mo sa nasusabaw kan sardinas. Isus, nasira na. Ano? Yan. Yata, mga noarin, marirekonisir hilingon nindo. Marirekonisir yan nationwide. Ay napagtatanom na yan. Plant. Para human kas digdi sa 2nd District, so ki Congressman Joey man, trainings sa mga would-be agriculturists, trainings, mga kahubinisan, training man. Duman sa 3rd District, medyo nakainot-inot, nagtatanom na mismo. Yan. At yaon sa naman ang sikreto sa paghigos. So gobyerno ka ito, nagpaluwas ng statistical data, empirical data. Ang edad, kan mga paraong matangon yan padingnal, 56, 60, 65. Mariretire na, nagruruluyan na. Dahil nagsasalidang mga bagong tubo. Dahil hilig sa pagtanom. Palibhasa baga bako man sa kun pagbasol baga Pero kahit pa mga panahon, ang sabi kan mga nanay, mga tatay na nag-uuma, nagtatanom ning kamote, maritatas gulayon, ang pagmakaraon, ang pagkabanggi, nag-uro-iristorya na bago magkaturog, mga nini, mga nonoy, ilingan na ngayong pagkaon ta, grabe ang pagtios ta. O, day ka mo mag-arog sa mo, na simpleng parauma sana, mag-eskwela ka mo, nakatanom sa isip nila, na pagtios ang dulot. O di sige, nag-eskwela, pag-eskwela, habo mag-eskwela ng agrikultura, na itanom nga na isa-isip nila, pagtios, teng nagsasalidang bagong tubo, henerasyonin para uma. Isayin matanong para sa sato. Isayin matarok ning paroy. Isayin matanong ning kamote, ning santol, ning tapayas, ning langka. Pag kung kita tarato kayan, sisayin mapakaon sa to. Okay o yan, dyan sa 3rd District, pati sa mga hobenes, na-encourage po ngunyan na magtanom. Yan.
And digdima sa segundo distrito, i-correlate ta pareho ini. Plant, tiga pa training man ni Congressman Joey. Saro sa package man ni Congressman Joey, duman sa TESDA, in coordination man sa Department of Agriculture, ining pagpapa-training man kan mga hubin ni sa pagtanom. So in the near future, sana dahil magparabagyo and ining pandemyang ini malampasan ta na hilingon nindo. There will be sufficient supply nin agricultural commodity. Sana bako sa ng kamote pati sa iba pang pananom diyan sa 3rd district matawan pa ning dalan man nara Congressman Dida, halimbawa karabasa, patula masira mo na sa miswa. Diyan sa likod kan DCGB, kung patula dyan, titurutok dol na rabunjik, miswa sardina, si Ramon. Yan, pa? Kangkong. Pwede baga. Kamuting kahoy, balingoy, yan tabi. So, yan po. Sige, Padingnal, paaram na muna kita. Tamang-tama na yan, kasya na. Pwede na. Sige, sa pangarap po kang bilog na tropa, saga na lang po, magdarangugan giraray kita. Pero duman man po sa programang Tingog Kan Banwaan, alas 9 po, Dakol kitang mga pag-orestoryahan, lalong-lalo na ining sitwasyon digdi sa Tuya Masaligaspi sa COVID, And iba pa mga temas. Sa pangarang kang bilog na puwersa ka news team, Padingnal Baldo, News Direct Edwin, si Angel da Mostasa, buda si Mark Madrid. Salamat po kan sa ido pag-antabay, amang Diyos ang magbantay tulos na masunod, News Direct Edwin Peralta. Ako po, si Pio Fernandez. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition.